lugud at kabiasnan. Iya sa ing abandi king bayeng pangabiayan, ing dapat a mayap. Atin na yang kaligtasan, balayan na ning Dios, iabut ku ing kalam kapayapan. Salamat pu. King kekayung pangayatu, pasibayu at makipagmananu karing balang balayan a miyatang karing balang paradiyu. E ku sana malyaring manamdaman kapagalan karing balang pamaglakbang yu. Uling katatuan kekayu sasabian ku, nuan na ya ing mamintu na alang kawakasan at iti manani ing kayarian. King kekayung pamanggalu, ayanti mung tinanggap katungkulan king kekayung kasalpantayanan. Ing kekayu sang balang pamagobra, iti sa at maigit a matapat na alang malyaring matras, na magpakatutu ing balang metung at metung, na maging salamin ya na malyaring akit da ding kekayung kapatad a bisang magsalamin king kekong kasalpantayanan. Maging matibe ku sanang asias na datang man ing unus a masikan, kaluguran, ala kung dapat a pigaganakan. Dakal a salamat king panaun a gigulan yu, na king pansamantala at likuan yu la ding balang pamilya yu, king ban suyuan ye ing Dios at damayan ding kapatad a mangailangan king saup. Magpakatatag kayu. Manatili kayung mababa. Na mengari ku sana king malinis a yalulud, na datang ya man ing masikan a uran, iti makanyan yang magus, na malyaring ala kung itakut magkang iti kaluguran atin a malyaring sagabal. Dapot uling mangayap kayung sundalu, mangayap kayung kalpinteru, ing nanu man mayayakit, ayanti mung metung a bara king pangayalulud mu, iti sa malyaring ilako me, ban alang malyaring dating ing panaun na dumagus kang wastu. Salamat karing balang katungkulan na malyaring iyatang karing kekayung kapatad a mangailangan. Mangayap kayu pin tagapastu. Anung makananu, makanyan yu lang siyasatan ding tupang kekong sasakupan. Mangayap kayung talaturu. Nung nukarin la ding kekayung kapatad a mangaina, at makanyan yu lang dadalawan, makanyan yung babie ing lugud karela. Kaluguran, umpisa pa mu ing kekayung pamaglakbang. malawak pa. Ing kekayung galawan, malawak ya pa ing sakahan a magnasa ban kekayu yang pitamnan. Luguran na ye ing Dios a antimo king kekayung sarili. King ban nanu man ing sablang kekayung kayadwanan, kambe na ning kekayung katapatan. Iti kaluguran king lihim at kekayu yang tanggapan. Karin sanang balang kekayung pamanggalo. At ngeni na, panaun na king ban mamintu ing katungkulan mu ketang metung a Dios. Iti sa makanyan mung galawan king alang pamagbalat kayu. Mikakaulan kayu. Misasanmetung pumuri king Dios a atyu king katasan, uling iti ing mumunang kekayung katungkulan. Dinan ne kekayu ing kekayung pwersa at sikanan. Dinan ne kekayu ing biyaya ban ala na kong malyari pang isangkanan. Mamintu at mamintu. Iti ya ing panagkat mi. Ing kekayung oras at gintu ya. Midake-dake kayu karing kabiasnan. Mipapagmananu. Orian den dimut kung kasuyuan. Dapot dimut la man nung kekayung ituring na kekayu lang aintindian. Ing mal kung bendisyun kekayu lakwan ku. Ing mal kung lugud at manatili ya kekayu. Misasanmetung at mikakalugud. Panamdam na ning metung, panamdam na ning sabla. Aku ing mipangaku, Espiritu Santo, lisya ku king siping yu.